hoiyó faros. Rohingya koumoré genocide yián hone gorá faiyé dé, hontú ói aiccí dé, íin añára honó honó link accíl dé, har thaim añára hone hone goijjé dé, jiníc ín beggún tui zanos. No, tui nize yó hoi aiccós. Kiyólla tui zanos dé, étolla tui hoi aiccós dé. Tuáñr gang zibá asé, óra tui óite 969 giya Mogor fúain óite, zibá Mog bagir terrorist group asé, ibá óite, Bormar hókumot óite, Mog Rakhine koum óite, beggún miliyaré Rohingya koumoré genocide gorá faiyé dé yián tui nize yó hoi faros, tui nize zanos. No? Zani baade zibá Rohingya koumottún Alekin ARSA hoiyóre zibá freedom fighter uiththé, toi híbaré tuáñra hóraf kiyólla banaiyó? Há? Híbaré kiyólla hóraf banaiyó? Tuáñra Zoom meeting goríyaré híbaré terrorist banaibálla sór. Híbaré tuáñra duniyair nozor mazé hóraf gorí félor. Fura koumor bútore fitna golai diyaré koumoré bák bák gorí félor. Há? Ére, tuáñra gom ói no faribá de niya. Asóle zin munafek ókkol asé, hítararé zendilla Allah subhanahu wa taala Abu Jahil tararé no goritta, tará zendilla munafekor hótom mari diyé, tuáñraré zendilla munafekor hótom mari de félaiye. Hétolla tuáñra honódin gom ói no faribá. Kiyá? Tuáñra zani húniyaré tuáñra iblis boni giyói de, cótan boni giyói de. Buijjó né? Zani húniyaré tuáñra iblis boni de. No zaniyaré zodi bointa, koume tuáñraré maf dito. Ehón tuáñra fura koumor baite óite, Bormar hókumotor baite óite, Mog koum zin asé, báca Mog ókkol zin asé, inor baite óite, beggúnor baite, tamam history beggúne zano. Zani baade yó tuáñra koum loiyaré goddari kiyólla goródde? E yiánottú sóbut óiye de tuáñra óilde iblis, cótan ókkol. Ekbar cótan, turuwan ókkol tuáñra. Hotá buijjó né? Tuáñra zodi sóiyi bafe zodi zal moris háiyore, maye zal moris háiyore zodi tuáñrare zodi zonom dito, Islamor feçottú zodi óito, hók halal háiyore zodi, halali geza háiyore zodi tuáñrare zonom dito, aziya dú Rohingya koumor uore genocide óiye de, zulum óiye de, ín tuáñra bordac gorí no faittá. Tuáñra ín bordac gorí kiyólla faror? Tuáñrar maa bafe tuáñrare halali geza háiyore zonom no de, tuáñra Islamor feçottú no, munafekor feçottú óiye de hétolla, munafek munafekor sóbot táke de. Munafek honódin mumin boni no fare. Cótan honódin gom ói no fare. Yíayo tuáñrare zettót tuáñrar baf maye tuáñrar halali geza háiyore zonom no de, Islamor feçottú zettót no, tuáñra zettót munafekor feçottú óiyo, háram háiyore zettót tuáñrar maa bafe tuáñrare zonom diyére duniyai deháiye, Kiristanor solasol zettót solor, Yohudi Nasara ókkolor solasol zettót solor, tuáñrattún Islam hoóde íba dilottú nili giyé goi. Tuáñrar zibá ekkán Islamor akida asé, Islamor cora coriyotor kaida kanun ziyán asé, yían tuáñrattú huddutor baár kúli giyé goi. Yíanor zoriya tuáñrattú iman ki ói giyé goi, sorof ói giyé, iman bigiri giyé goi. Koumoré zindilla goríbo gorók, tuáñrattú íba fet no fure, ador muhábbot no lage, tuáñrar hotá óile fet boron, zed boron. Etó boro ekbar munafek, iblis, cótan, firawun, nomrud ókkol tuáñra.